حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثني محمد بن فليح قال حدثني أبي عن هلال بن علي من بني عامر بن لؤي عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن كمثل الخامة من الزرع، من حيث أتتها الريح كفأتها، فإذا اعتدلت تكفأ بالبلاء، والفاجر كالأرزة صماء معتدلة حتى يقسمها الله إذا شاء। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन की मिसाल पौधे की पहली निकली हुई हरी शाख जैसी है कि जब भी हवा चलती है इसे झुका देती है, फिर वो सीधा होकर मुसीबत बर्दाश्त करने में कामयाब हो जाता है। और बदकार की मिसाल सनोबर के दरख्त जैसी है कि सख्त होता है और सीधा खड़ा रहता है, यहाँ तक कि अल्लाह ताला जब चाहता है उसे उखाड़ कर फेंक देता है। Narrated by Abu Huraira. Allah's Messenger, peace be upon him, said, the example of a believer is that of a fresh tender plant. From whatever direction the wind comes, it bends it, but when the wind becomes quiet, it becomes straight again. Similarly, a believer is afflicted with calamities, but he remains patient till Allah removes his difficulties. And an impious wicked person is like a pine tree which keeps hard and straight till Allah breaks it down when he wishes.